Bore da, unwaith eto. Mae'n ddrwg iawn gynnau am yr holl drafferthion hefo y wefan yma dwi'n gael. Yn hytrach na gwneud gwasanaeth cyfa, y ngobaith i ydy gallu rhoi y darn o'r bregath a'r darlleniad sef diwedd y gwasanaeth gan obeithio wedyn y byddwch chi sydd wedi gwrando ar y rhan ddechreuol yn gallu neidio mewn o fanna ymlaen. Felly, dewch i ni droi at yn darlleniad ni ar gyfer heddiw yn dod o Luc pennod 19 a dwi am ddarllen 10 neu'r 11, dwi'n cofio be nes i sgwennu lawr, 10 neu'r 11 adnod cynta o'r bennod honno. Lle da ni eto yn ymuno ar arglwydd Iesu wrth iddo fynd ar ei ffordd i Jerusalem, ond erbyn hyn mae wedi cyrraedd Jericho. Felly dewch ni wrando ar y darlleniad. Yr oedd wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd drwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Sacheus, un oedd yn brif gasgwr trethi ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld pryn oedd Iesu. Ond roedd yno ormod o dyrfa ac yntau'n ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo Sycamor Wydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio y ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Sacheus, ti'r di lawr ar deinion, y mae'n rhaid i mi aros yn dy dŷ di heddiw. Daeth ef i lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, mae wedi mynd i le tua at ddyn pechadurus. Ond safodd Sacheus yno ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r tlodion. Os mynnais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Ers i bethau gael lawr yn swyddogol ddechrau'r wsnos yma, be ydych chi wedi golli fwyaf, tybed? Gwmni ffrindiau neu gydweithwyr oeddech chi'n mwynhau cael sgwrs reolaidd efo nhw? Neu ella eich bod chi'n methu'n lân a ffeindio'ch cornflakes, y Coco Pops, be bynnag ydych chi yn arfer i fita fel brecwast. Neu bod chi'n teimlo y siom honno nad ydy'r caffi neu'r take-away ydych chi'n mwynhau mynd iddo fo ar ddiwedd wsnos galad o waith, nad ydi o ar agor bellach. Neu'n fwy trist, mae'n bosib eich bod chi'n colli bod efo'ch teulu, i'w cysuro nhw, neu ddathlu ar adegau arbennig. Gyd llaw, penblwydd hapus iawn, mam. Dros yr wythnosau dwytha, da ni wedi gweld gwahaniaeth sylweddol rhwng ymateb gwahanol bobl i'r sefyllfa hon. Mae rhai yn cymryd pethau o ddifri ac yn wynebu'r sialens o weithio a byw adra heb gael mynd allan gymaint ag yr oeddan ni. Mae eraill ar y llaw arall yn anwybyddu'r gorchmynion, yn cario ymlaen fel tasa dim wedi newid a'r heddlu bellach yn gorfod mynd i'r afal yn nhw. Ond dwi'n siŵr bod yr amgylchiadau yma wedi gwneud i lawer ohono ni ofyn cwestiynau mawr ynglyn â sut oedd yn bywydau ni cyn lledaeniad y feirws yma. Oeddan ni'n rhedag ac yn rasio fel geifr ar dranna, yn trio cyrraedd pob man a thrw hynny'n llenwi'n bywyd a phrysurdeb, ond yn colli golwg ar be oedd wir yn bwysig i ni. Ddigon posib fod yr orfodaeth i stopio rwtîn ac arafu wedi dangos rai pethau digon annifyr i chi a finna, am yr hyn da ni wedi bod yn byw iddyn nhw, heb sylweddoli nad ydy'r pethau hynny yn cyfri go iawn. Tybed ydych chi wedi bod yn pendroni, ydw i angen ail ystyried pethau sylfaenol am fy mywyd i? Yn ein darlleniad ni heddiw, da ni'n dod ar draws dyn cyfoethog sy'n cyfarfod Iesu ac mae'r cyfarfyddiad hwnnw yn trawsnewid i fywyd a'i holl olwg o ar fywyd. Mae Iesu fel y dudis i ar y ffordd i Jerusalem ac yn benderfynol
o gyflawni y gwaith achubol unigryw roedd ganddo fo i wneud yno. Ac mae o'n teithio trwy dref Jericho. Cymharol brin ydy manylion Luke am bwy oedd Sacheus a sut fywyd oedd ganddo fo, ond mae gennym ni ddigon. Mae o'n brif gasgwr trethu ac yn ŵr cyfoethog. Yn fwy na hynny, mae adnod 7 o benod 19 a rhannau eraill o'r Testament Newydd yn ein hatgoffa ni na fel pechaduriaid yr oedd pobl yn gweld casgwyr trethu. Baw isar doman i cyfoeth nhw. A dyna wrth gwrs pam bod y dyrfa mor anfodlon pan mae Iesu yn treulio amser yn hy y fath un. Felly, dyn cyfoethog, siŵr o fod wedi gwneud i arian ar drail pobl eraill. Eto, erbyn diwedd yr hanes yma, mi oedd y dyn oedd yn byw am arian yn gallu datgan o flaen Iesu a'r byd i fod o'n barod i roi hanner i eiddo i ffwr, rhoid arian i'r tlodion ac ad-dalu beth bynnag roedd o wedi gael trwy dwyll. Beibl.net yn datgan geiriau Sacheus fel hyn: Arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sydd gen i i'r rhai sy'n dlawd, ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethu nag y dyliwn ni, mi dala i bedair gwaith gymaint yn ôl iddyn nhw. Da ni'n byw mewn cyfnod lle mae pethau anhygoel yn digwydd, yn dydyn? Stadiwm y Millennium yn mynd i gael i pharatoi fod yn sbyty enfawr. Ond pwy yn Jericho fyddai'n disgwyl i Sacheus o bawb fod yr un fydda'n rhoi llety i Iesu, yr un i ad-dalu yr rhai adwyllodd, yr un oedd wedi troi i fod yn berson elusenggar. Fo? Y pechadur mawr? Eto, wrth i ni ddarllen trwy'r Efengyla a sylwi ar ymwneud Iesu a gwahanol bobl, tydi'r gweddnewidiad yma ddim mor anarferol a hynny. Yn aml, a dwi wedi profi hyn yr wsos dwytha yma, mi fyddwn ni'n colli pethau sydd reit o flaen yn trwyna ni. Fel pa mor hyfryd ydy gweld wyn yn y ceia, mor braf ydy cael mynd am dro bach a chael chydig o awyr iach. Ac a deud y gwir, mae'r hanes hwn am Sacheus mor gyfarwydd i ni, mae'n debyg yn bod ni'n colli'r ergyd fyddai'n dod petai ni'n darllen ychydig yn fwy o efengyl Luc. Dowch ni, fel esiampl, droi at ddarn byr o'r benod flaenorol, Luc penod 18, lle mae yna ŵr cyfoethog arall yn cyfarfod Iesu. Un tro, gofynnodd rhyw arweinydd crefyddol y cwestiwn yma i Iesu. Athro da, beth allai ei wneud i gael bywyd tragwyddol? Pam wyt ti'n fy ngalw i'n dda, meddai Iesu. Ond nid Duw ydy'r unig un sy'n dda. Ti'n gwybod beth wnaeth Duw ei orchymyn? Paid godinebu, paid llofruddio, paid dwyn, paid roi tystiolaeth ffos, gofala am dy dad a dy fam. Atebodd y dyn, dwi wedi cadw'r rheola yma i gyd ers pan o'n i'n fachgen ifanc. Pan glywodd Iesu hynny, dywedodd wrth y dyn, mae un peth arall ar ôl. Gwertha bopeth, dy eiddo i gyd a rhannu'r arian gyda phobl dlawd. Wedyn, cei di drysor yn y nefoedd, yn atyrd, dilyn fi. Doedd y dyn ddim yn hapus o gwbl pan glywodd beth wedodd Iesu, am ei fod yn ddyn cyfoethog dros ben. Edrychodd Iesu ar y dyn yn cerdded i ffwrdd, ac meddai wrth ei ddisgyblion, mae hi mor anodd i bobl gyfoethog adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau. Felly, mae gennym ni un gŵr cyfoethog parchus, crefyddol, sy'n byw yn foesol ac yn gofyn cwestiynau dwys a difrifol i Iesu, ac un gŵr cyfoethog amharchus sy'n bechadur am hoblogaidd yng ngolwg y dyrfa. Mae un yn torri galon oherwydd fod ei gyfoeth o mor bwysig iddo fo. A mae'n cerdded i ffwrdd oddi wrth Iesu Grist. Tra mae'r llall yn derbyn Iesu yn llawen.
cyn i'r arglwydd gyhoeddi fod iachawdwriaeth wedi dod, bod achubiaeth wedi digwydd. Dewch i ni ystyried am munud be mae hyn i gyd yn ei ddysgu i ni. Yn gyntaf, sylwch beth sy'n cael ei ddatgan gan Iesu amdano fo'i hun. Fo ydy mab y dyn, sydd wedi dod i geisio ac i achub y colledig. Mae geiriau Iesu yn ei gwneud hi'n amlwg bod Duw ar waith trwyddo fo, ynddo fo. Nid hap a damwain oedd y cyfarfyddiad yma hefo Sachys. Dyma'r diwrnod yr oedd Duw wedi ei bennu, lle roedd bywyd Sachys yn mynd i gael ei newid am byth, wrth iddo fo ddod yn un o wir blant Abraham, ac yn etifedd a ddewidion Duw yn yr Hen Testament. Iesu sy'n cymryd yr awena, oherwydd Iesu sy'n mynd at Sachys o dan y goedan, galw arno fo yn ôl i enw a deud mae'n rhaid i mi ddod i dy gartref di heddiw. A felly mae Iesu yn galw nina heddiw hefyd trwy'r Efengyl. Hyd yn oed os di'ch bywyd chi hyd yn hyn di bod yn llawn hunanoldeb, twyll ac anfoesoldeb, os di Iesu'n galw ac os ydych chi'n ymatab trwy dderbyn Iesu a chredu ynddo fo, troi cefn ar eich pechod, yna cewch eitha eich achub yn union fel Sachys, gan fod mab y dyn wedi marw ar y groes am yn pechoda, cyn codi'n fyw o'r bedd i roi gobaith am byth i bawb sy'n credu. Mewn cyfnod lle mae bwletina newyddion bob dydd yn swnio'n waeth ac yn waeth, dyma newyddion cadarnhaol sy'n werth i glywed. A dyna ydi newyddion da y Beibl, fod Duw trwy Iesu Grist wedi achub pechaduriaid, wedi ceisio rhai oedd ar goll a thalu'r pris am ei pechod ar y groes, mwyn iddynt allu derbyn o'i gariad a'i gwmni bendigedig. Ella bod chi ddim yn teimlo yn golledig, ond tybed be ma'ch bywyd chi'n gyhoeddi i'r byd heb i chi sylwi. Does am rhaid i ni barhau yn y gaethiwed yma. Mae yna rhywbeth, neu'n hytrach, mae yna rhywun llawer gwell ar gael. Ond mae rhaid i ni fod yn barod i droi at Iesu, gofyn am faddeuant, gofyn am help, ac yna mi gawn ni brofi'r llawenydd a'r bywyd newydd sydd ond yn dod ynddo fo. Ac yn ail, mae yna rybudd amlwg yn yr hyn da ni wedi glywed heddiw, yn does? Fel yma llywodraetha'r byd ar hyn o bryd yn edrych ar ymateb i gilydd i geisio dysgu gwersi am y cama gorau i'w cymryd yn ystod y pandemig yma. Mi ddyla nina hefyd edrych ar y gŵr ifanc cyfoethog yn Luc pennod 18 a dysgu gwersi perthnasol i ni'n hunin. Gall petha'r byd mor braf a dymunol ydyn nhw, mi allan nhw gymryd drosodd. A heb i ni sylwi, da ni gallu gwneud drwg i ni'n hunin trwy anwybyddu Duw. Da ni gallu niweidio'r byd a'r bobl o'n cwmpas ni, oherwydd bod yr hyn da ni isio o fywyd mor bwysig i ni. Hyd yn oed os da ni'n gweld yn hunin fel Cristnogion, mae pechod, hunanoldeb a balchder yn gallu'n siapio ni wrth i ni ddal gafal mor dyn a'r batrwm bywyd da ni mor gyndyn o'i weld y newid. Be allwn ni wneud felly, fel Cristnogion sy'n sylwi bod hyn yn wir i ni? Derbyn yr hybydd, a dilyn esiampl Sachys, trwy edifarhau am y penderfyniadau da ni wedi wneud am y pechoda a phrofi llawenydd yng nghwmni Iesu Grist. Gwneud yn fawr o'r cyfle sydd gynnon ni ar hyn o bryd i gyffesu o flaen Duw nad ydy popeth yn iawn yn bywyda ni, a throi mewn ffydd at yr un sy'n caru madda, a'r un sy'n barod trwy'r ysbryd glân i'n hail gyfeirio ni, i addoli, gwasanaethu a charu. Caru Duw a charu cymydog. Un o'r geiriau sy'n cael ei ddefnyddio ac wedi cael ei ddefnyddio lawar gwaith yn tŷ ni gan Llio
ydy'r gair argyfwng. Ella bod chi'n synnu bod merch 4 oed yn defnyddio'r fath air, ond mae argyfwng yn air cyfarwydd debyg achos bod Sam Tân mor aml yn dod i achub trigolion Pontypandy sydd mewn argyfwng. Ond yr wsos dwytha, tra oeddan ni yn gwrando ar newyddion Radio Cymru wrth gael brecwast, mi sylwodd Llio ar y gyflwynraig yn sôn am yr argyfwng presennol. A mi ofynnodd i mi hefo gofid yn ei llais, Dad, argyfwng? Gyda chymint ohono ni yn dod i delera a ffordd newydd o fyw. Peidio na thrio brwsio'r peth dan y carpet gan feddwl nad ydy'r argyfwng yma ddim byd i wneud â ni. Yn hytrach, mi ddylia ni sylweddoli bod argyfwng yn bodoli yn bywyda ni yn barod, oherwydd pwy yda ni go iawn a'r ffordd yr yda ni'n byw. Ond, mae yna obaith. Mae yna obaith hyd yn oed yn y sefyllfa hon trwy Iesu Grist. Ac mae o'n hen ddigon ar yn cyfer ni yn ein holl helbylon. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Dewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, da ni'n diolch i ti am yr hyn da ni wedi glywed o dair di y bore yma. Yn diolch bod na achubiaeth, bod na faddeuant, bod na fywyd newydd i'w gael i'r colledig fel ag y dangosodd Sachys. Diolch i ti arglwydd Iesu am gyflawni dy waith, am yn galw ni i ddod ata ti heddiw i brofi o'r hyfrydwch o gael dalw di'n ffrind, yn frenin ac yn waredwr i ni. Da ni'n gweddio byddi di trwy ysbryd glân yn codi ni o anobaith a dryswch i weld nad os na neb na dim yn cymharu ar hwn wyt ti. Bendithia ni os gweli di fod yn dda. Arwain ni trwy ysbryd glân, argyhoedda ni, a boed i ni ddarganfod Iesu Grist yn drysor i ni'n hunin ac yn nerthu ni ar gychwyn wythnos newydd. Da ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Da ni am orffan felly yn gwrando ar yr emyn hwnnw o eiddo Williams Pontycelyn wedi cael ei recordio yma ym Mro Aled. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon.
Diolch i chi gyd am rando. Gobeithio bod chi wedi cael bendith o addoli a pho bendith i chi dros yr wythnos sydd yn dod. Gobeithio y byddwn ni'n gallu cael pethau chydig bach yn esmwythach erbyn Sul nesaf. Dewch i ni orffan yn gwrando ar eiriau hyfryd allan o Rhufeiniaid pennod 15. A bydde di dduw ffynhonnell gobaith eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth i chwi arfer eich ffydd nes i'ch bod, trwy nerth yr ysbryd glân, yn gorlifo a gobaith. Amen.